Heia, enw fi yw Eva a ni yma yn yr egin heddiw. Fi yw cantores y band dros dro. Ie, mae'n brofiad da gallu bod yn yr egin gyda'r cyfleusterau sydd gyda nhw fan hyn i regordon broffesiynol. Felly, da ni yma efo criw o hogia, sef dros dro, a da ni wedi rhoi spin bach gwahanol ar y gan, felly mae o'n rhyw fath o pop meets traddodiadol. Ac mae'r prosiect yn gweithio'n anhygoel, mae gennym ni drum kit wedi wneud allan o Sosbenni gan gwmni Tarian. Mae'n ffantastig bod yr urdd wedi gallu roi'r cyfle yma i ni gallu recordo. Ni'n ddiolchgar iawn am y cyfle yma, mae'r cyfleusterau yma yn yr egin yn wych a mae'n gyfle gwych i ni fel band dod at ein gilydd i berfformio.